Ilić, učenica drugog razreda osnovne škole Radoje Domanović, napadne zna gotovo ceo kosovski ciklus, kao i brojne druge pesme u kojima je izražena ljubav prema domovini. Ovom prilikom Maša će recitovati pesmu Patrijarh Irinej, autora Jereja Milutina Pokanića. Patrijarh Irinej. Divnim nebom zaigrale zvezde, plavetnilo krasnicama blista, kapija se nebeska otvara, sve slaveći vaskrslog Hrista. Pokraj Boga, anđeli nebeski, svetitelja Tvorca okružuju, Irineju srpskom patrijarhu i sve srca ruke pružaju. Prilaze ti namučeni Srbi, tvoje reči, crvenom slovu, i sa neba ti ćeš ko do sada molitvama braniti srpsko Kosovo. Božur crven, ja ti predam, u prisustvu Bogomajke svete, ti se za nas Bogu molio, s Kosova sam namučeno dete. Zaraduj se, hrišćanska Srbijo, na gubitku ti ne možeš biti, već zapevaj srca i duše, imao se Patrijarh Irinej zašto i rodi.